Pengendara motor samo mobil yang lagi ngisi minyak di SPBU Jalan Jenderal Sudirman, samping Makam Pahlawan, dihebohke dengan adonyo sikok mobil warno ijo yang nak ngisi minyak metuke api di bagian jabo mesin, sehinggo viral di media sosial Instagram. Pas didatengi di lokasi kemotongan, bener be teselik sikok mobil Daihatsu Karade nomor polisi BG 1529 TL punyo Syawal, warga Borang, sudem di jeru kondisi motong samo masih teselik bekas pemideman apinyo. Nurut pengakuan pemilik mobil, kalu dirinyo pas itu lagi samo keluargonyo nak pegi ke rumah emeknyo, pas nak ngisi minyak, ngantri di SPBU, tibo-tibo api muncul dari kap mesin. Beruntung petugas SPBU cepet untuk midemkenyo sehinggo idak nyebabke kemotongan yang besak. Diduga api tersebut berasal dari pengapian mesin yang ngalami konsleting. Nomor dua kan, pas mobil depan lah maju, pas begitu nak maju, kato yang ngisi minyak tu katonyo, iyo, petugas tu kan, "Kak, ado api, Kak, ado api, Kak." Ya langsung keluar bae kan, anak istri aku langsung keluar bae langsung dio. Langsung. Ado api dari mano, Kak? Dari kap mobil ya. Kap mobil di depan berarti, Kak, ya? Depan, iya. Diduga karena apa, Kak? Apanyo kan? Kayaknyo konsleting itu. Konsleting listrik. Kak, sempet ado api yang besak sampai mekerap? Dah, idak, apinyo di bawah bae baru. Baru di bawah bae, Kak, ya? Masih di bawah bae. Ado suaro ledakan atau apo, Kak? Kalau suaro ledakan nggak ada, Pak. Nggak katik, ya? Nggak katik. Ini kita dari mana ke mana, Kak? Dari Borang nak ke Sekip, nak ke rumah ibu kan. Nak ke rumah ibu, ya? Sesudem kemotongan itu, korban masih nunggu kawannyo untuk ngederek mobilnyo yang sudem dak biso diidupke lagi. Heru Wahyudi, PAL TV.